Nyob rau lub sij hawm thaud, Nraug Oo thiab Nkauj Iab nkawd tseem tab tom zaum rau ntawm ntug dej uas yog nkawd tab tom sib tham txog nkawd txoj me kev hlub. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces txawm muaj ib pab tib neeg tau tuaj tom nkawd qub qab. Muaj ib tug poj niam hnav cev zav roo zam tsho, mas ntxim li yog ib tug neeg uas muaj meej mom. Ho muaj ib co tub rog los tias muaj ib co tub hluas coob coob tag zog lawv nws qab. Lub sij hawm ntawd ces tus poj niam ntawm no nws thiaj txawm tau hais rau Nkauj Iab hais tias, Me ntxhais Nkauj Iab, koj cia li los mus tsev tam sim no. Koj tuaj dab tsi rau tej no? Koj puas paub tias kuv twb muab koj rau Tub Lwj lawm los? Es koj tseem tuaj dab tsi rau tej no thiab? Koj tseem tuaj nrog niag ntsej muag pluag no nyob ua dab tsi tej no thiab? Koj cia li los mus tsev na, cas koj yuav rhuav plhu luaj li. Lub sij hawm no ces Nkauj Iab thiaj li txawm tau hais rau Nkauj Iab niam hais tias, Niam, txawm hais tias Nraug Oo nws txom txom nyem thiab nws pluag pluag los kuv yeej yuav hlub nws os. Es thov koj thiab koj tsis txhob txiav wb txoj me kev hlub os kuv niam. Txawm hais tias Nraug Oo nws txom txom nyem los kuv yeej hlub Nraug Oo, es thov koj thiab os mog. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Iab niam thiaj li txawm hais tias, Kuv tsis kam koj yuav rau niag ntsej muag pluag no na. Pluag tag npaum no koj mus nrog nws ua neej koj noj dab tsi nws? Koj tsis xav sib mas, ib yam dab tsi los twb tsis muaj li, laj koj tes diav los twb tsis muaj li, lub me chaw nyob twb tsis muaj li es koj yuav mus nyob qhov twg nws? Koj sim xav seb. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Iab ntsej muag dov lawm tsis pom qab xav zaj twg li lauj. Thaum no ces Nkauj Iab niam thiaj li txawm hais tias, Tub Lwm, koj cia li mus coj Nkauj Iab los seb. Nej cov hluas ko na cia li muab Nraug Oo ntes thiab muab Nraug Oo pav seb, cas niag tsov tom pluag no cas twb tuaj lug qhev xwb los cas tseem yuav tuaj tham luag tej ntxhais thiab. Lub sij hawm no ces cov tub hluas ntawd cia li txawm maj zog zawg los txog ntua rau tom Nkauj Iab ces Tub Lwm txawm chua kiag Nkauj Iab tes lawm lauj. Ces lub sij hawm no ces cov niag tub hluas uas nyob rau ob ceg ob cag cia li muab uas Nraug Oo txhom ces cia muab Nraug Oo ntes lauj, muab pav lauj. Ces thaum no lauj lawv txawm muab Nraug Oo ntes pav tim qhaib rau nraum dab qaum lawm ntag. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no mas uas Nkauj Kab Liag thiab Liaj Lwg nkawd no mas nkawd yeej nyob rau ib cag ntsia, tiam sis ua li cas cov neeg ntawd lawv ho tsis pom Nkauj Kab Liag thiab Liaj Lwg nkawd li. Ces nyob rau lub sij hawm no lauj, Nkauj Kab Liag thiab Liaj Lwg nkawd txawm nyob ib cag ntsia, lawv muab Nraug Oo khi ntxeev tes qhaib nyob rau sab nraum dab qaum, ces lawv txawm tau muab Nkauj Iab chua ntiag mus lawm lauj. Lub sij hawm no mas Nraug Oo thiab Nkauj Iab nkawd mas sib qw sib quaj sib hu, ncav tes ncuv xwb. Los cas tus poj niam no mas nws siab phem kawg nkaus li na, nws yeej tsis tso Nkauj Iab mus rau Nraug Oo li. Thaum no ces Tub Lwj thiaj li txawm tau coj kiag Nkauj Iab los mus lawm lauj, muab kiag Nkauj Iab kwv kiag los mus lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus poj niam no thiaj li txawm tau hais rau cov tub mab tub qhe los tias cov neeg ntawd, txawm tau hais rau lawv hais tias, Nej cia li coj Nraug Oo coj mus tua pov tseg tam sim no na. Tag kis xwb twb yog hnub uas yuav ua tshoob rau Nkauj Iab thiab Tub Lwj nkawd lawm. Nej cia li txawm muab Nraug Oo coj mus tua pov tseg puag nram lub qab tsua nrad, es kom Nraug Oo tsis txhob muaj txoj sia rov qab los txog tsev li lawm na. Ces thaum no cov neeg ntawd thiaj li tias, Ua li ntawd los mas, ua li ntawd os niam huab tais, peb mam li coj Nraug Oo coj mus tua pov tseg. Yog li ntawd cov neeg ntawm no lawv thiaj li txawm tau coj Nraug Oo coj mus tua pov tseg nyob rau puag nram qab tsua lawm lauj. Lub sij hawm no ces Liaj Lwg thiab Kab Liag nkawd yeej nrog cov neeg ntawd mus. Nyob rau lub sij hawm thaud mus txog rau nram puag nram qab tsua ces cov neeg ntawm no txawm muab Liaj Lwg coj mus teem kiag rau ntawm qaum hauv tsua uas yog muaj ib lub pob zeb. Ces lawv thiaj li txawm tau muab Liaj Lwg coj mus teem caj dab kiag rau ntawm lub pob zeb ntawd. Ces thiaj li txawm tau muaj ib tug tib neeg, tus neeg no mas loj siab ntshua ntag, yog ib tug tub rog uas muaj rab ntaj mas loj loj kawg nkaus li. Cov neeg dog dig mas yeej nqa tsis tau rab ntaj no li ntawd. Yog li ntawd tus neeg ntawm no nws thiaj li txawm rho loo nws rab ntaj los mus, nws thiaj li txawm los mus teb ntag xa Liaj Lwg caj dab ces tu nrho poob nthav rau puag hauv qab tsua lawm. Thaum no ces tau ua rau Liaj Lwg mas mob siab ib teg, thiab Liaj Lwg hnov tau tias mob Liaj Lwg lub me caj dab ib teg. Nyob rau lub sij hawm tam no mas ua rau Nkauj Kab Liag los yeej hnov mob lub siab ib zaj thiab ntag. Vim rau qhov hais tias Liaj Lwg thiab Nkauj Kab Liag nkawd mus rau sab ntsuj lawm ces nkawd tau mus pom ib lub neej uas yog txawv txawv, nkawd tsis paub hais tias lub neej nkawd mus pom no nws yog lub neej tseeb tiag los lub neej dab tsi li. Nkawd mus raws li tias xyov yog kev npau suav los yog tias yeej yog tiag tiag. Ua li cas cov neeg no yuav mus siab phem ua luaj, ho lam tau los muab ob tug hluas nkauj hluas nraug ntawm no es tau muab tus hluas nraug coj tua pov tseg ua dog ua dig li no. Ces nyob rau lub sij hawm no lauj, ces thaum lawv muab nraug Oo coj mus tua pov tseg nyob rau puag nram qab tsua lawm, ces lub sij hawm thaum cov tub rog no lawv rov qab los mus txog vaj txog tsev, rov qab mus txog rau pem vaj loog huab tais, ces thaum no Nkauj Iab nws tau paub hais tias lawv tau coj nraug Oo coj mus tua pov tseg puag nram qab tsua. Lub sij hawm no ces Nkauj Iab chim chim siab tag zog, Nkauj Iab tsis xav noj mov li. Nkauj Iab nws yeej tsis xav ua dab tsi li. Ces lub sij hawm no lauj, Nkauj Iab thiaj li txawm tau hais tias, yog hais tias tiam neej no Nkauj Iab tsis tau nraug Oo ces Nkauj Iab kawg tuag xwb. Vim rau qhov tias Nkauj Iab tsis tau nraug Oo, ces txawm Nkauj Iab yuav ua lub neej mus los nws tsis zoo qhov twg tuaj. Yog li ntawd Nkauj Iab thiaj li tsis kam noj mov, Nkauj Iab tau yoo mov tau tsib hnub tsib hmo, yeej tsis noj mov txog li. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuj tau ua rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj ntxhov siab kawg nkaus li. Yog li ntawd nkawd kuj tsis pom qab yuav ua Nkauj Iab thiab Tub Lwj nkawd rooj tshoob, vim yog rau qhov hais tias Nkauj Iab nws tsis kam los tu Nkauj Iab tus kheej. Tsis tas li ntawd los Nkauj Iab nws tsis kam los mus noj mov. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no nws kuj tau ua rau Nkauj Iab ib ce nws kuj tsis tshua zoo nkauj los yog hais tias Nkauj Iab ib ce nws tsuas tias ntxaug ntxaug daj daj lawm, nws tsis zoo nkauj tsis liab tshiab khiv li yav tag dhau los lawm. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no lauj, Nkauj Iab nws chim chim siab. Ces nyob los mus muaj ib hnub Nkauj Iab thiaj li xav hais tias Nkauj Iab txiav txim siab muab Nkauj Iab txoj sia txov. Yog li ntawd Nkauj Iab thiaj li txawm mus muab Nkauj Iab txoj siv coj los mus daws. Yog li ntawd Nkauj Iab thiaj li txawm tau dai caj dab uas yuav tuag. Tiam sis nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd no ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv kuj los ncav thiab. Yog li no lauj, Nkauj Iab lawv thiaj li tau cheem tsis pub Nkauj Iab dai tuag, ces Nkauj Iab thiaj li tsis tuag. Ces lub sij hawm no Nkauj Iab xav zaj twg los tsis muaj zaj uas Nkauj Iab dim tau li. Ces Nkauj Iab thiaj li tau xav tau ib lub tswv yim, Nkauj Iab thiaj tau hais rau Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv hais tias Nkauj Iab mam li yeem mus yuav Tub Lwj, es kom tso Nkauj Iab ywj Nkauj Iab siab, es kom tsis txhob muab Nkauj Iab tso nkaum li no lawm. Yog tias muab Nkauj Iab coj los mus kaw rau hauv hoob li no tas li xwb, ces Nkauj Iab xum tuag tsis xum mus yuav Tub Lwj. Yog li ntawd niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd los thiaj li pom zoo, nkawd thiaj li txawm tau hais tias tsuav yog Nkauj Iab mus kam mus yuav Tub Lwj xwb, ces txawm ua li cas los nkawd yeej kam tag nrho, tsuav tsis txhob yog mus yuav Nraug Oo, vim Nraug Oo yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag txom txom nyem xwb, tuaj ua qhev nyob rau vaj loog huab tais, nws twb tsis muaj dab tsi, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj nkauj tsis muaj muam. Yog tias Nkauj Iab mus yuav tau, es Nkauj Iab yuav muaj lub neej zoo li cas? Yog li ntawd niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd tsis xav tau ib tug vauv uas txom txom nyem zoo li ntawd no. Ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd thiaj li txawm tau muab Nkauj Iab cais. Thaum no lauj, ces Nkauj Iab thiaj li txawm tau hais rau Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv hais tias, yog hais tias nkawd tseem muab Nkauj Iab kaw li no ces Nkauj Iab yuav tuag. Yog hais tias tsis xav kom Nkauj Iab tuag ces tso Nkauj Iab ywj pheej es Nkauj Iab mam li mus yuav Tub Lwj. Tiam sis qhov ntawm no nws yog ib qho tswv yim uas yog Nkauj Iab xav lub tswv yim los ua no kom lawv ntseeg Nkauj Iab lub me tswv yim, Nkauj Iab yuav tawm khiav ntawm lub vaj loog no mus. Yog li ntawd nyob los mus tau ib peb hnub tom qab, ces lawv thiaj li tsis nco qab faj lawm hais tias Nkauj Iab nws yuav khiav thiab nws yuav dai tuag. Vim rau qhov hais tias lawv yeej paub ntsoov hais tias lawv tau muab Nraug Oo coj mus tua pov tseg nyob rau puag nram qab tsuas, uas yog lawv tau txiav Nraug Oo lub taub hau, nws tau ntog nrov puag hauv qab tsuas lawm. Tiam sis Nraug Oo lub cev mas nws tseem nyob saum qaum pob zeb uas yog nyob puag saum qaum hauv tsuas, nws yeej tseem nyob rau puag saud, lawv tsis tau muab dov rau qab tsuas. Ces nyob rau lub sij hawm no lauj, nws tau ua rau Nkauj Iab mas nws mob mob siab kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob los muaj ib hnub ces lawv kuj txawm tso tus ntxhais qhev los mus zov Nkauj Iab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Iab thiaj li txawm tau hais rau tus ntxhais qhev ntawd hais tias kom tus ntxhais qhev ntawd mus nqa ib qho khoom rau Nkauj Iab, es Nkauj Iab yuav nyob ntawd tos. Yog li ntawd thiaj li tau txib tus ntxhais qhev mus. Tiag tiag lawm tus ntxhais qhev no mas niam huab tais thiab txiv huab tais yeej txib kom zov rawv Nkauj Iab tsis pub Nkauj Iab txav taw. Tiam sis lub sij hawm no nws yog Nkauj Iab txib lawm, ces tus ntxhais tsis mus ua los yog tus ntxhais txib lawm. Tus ntxhais los kuj yog ib tug ntxhais huab tais thiab, nws kuj tsis xav cov nyom, vim rau qhov tias nws txom txom nyem xwb tuaj ua hauj lwm rau luag, ces tsis xav kom lawv muab yus ncaws tawm, vim lawv muab yus ncaws tawm ces yus tsis muaj chaw nyob. Yog li ntawd, tus ntxhais ntawm no nws thiaj li txawm tau khiav khiav mus nqa ib qho khoom lawm. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no ces Nkauj Iab thiaj li txawm tau nyiag khiav tawm ntawm lub vaj loog no mus. Ces Nkauj Iab thiaj li tau khiav mus rau puag nram lub qab tsuas uas lawv muab Nraug Oo tua pov tseg ntawd. Lub sij hawm thaum Nkauj Iab dhia dhia mus txog ua li cas pom Nraug Oo lub me cev pw tib pob, lub me caj dab nyob rawv rau ntawm lub niag me pob zeb, ho twb tsis pom lub taub hau lawm, lub taub hau ces twb poob puag hauv qab tsuas lawm. Lub sij hawm no ces tau ua rau Nkauj Iab mas mob mob siab kawg nkaus. Nkauj Iab mus txog ntua tom no, ntsia kiag mus rau tom hauv ntej xwb, ntuj, Nkauj Iab tus me hluas nraug, me Nraug Oo os, cas pw tib tug me, lub niag me peb cev pw dua lub lav, tib tug niag me txhav qhi, tib tug zoo li pob ca lawm xwb, twb tsis nti li. Twb tau ob peb hnub lawm ces tib lub me cev uas tsav tsav twb lwj lwj lawm. Thaum no ua rau Nkauj Iab ces lub me siab mob ib teg, kua muag ntws yees, tsa los suav luag quaj hu kiag Nraug Oo lub npe, Nraug Oo! Qw nrov nrov los cas tsis hnov Nraug Oo teb qhov twg tuaj. Qw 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 Nraug Oo, dhia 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 mus khawm nkaus Nraug Oo lub me cev, los cas tib lub me cev lwj lwj lawm xwb. Tiam sis ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Iab ntsia, ua cas Nraug Oo cov ntshav uas ntws ntawm lub me caj dab mas nws tseem ntws tshiab khiv ntawm lub pob zeb ntawd mus rau puag hauv qab tsuas, yeej ntws tsis tu li na. Tsis paub hais tias yog vim dab tsi li. Pom kaj teb lawm tus tib neeg raug txiav caj dab los tau tsib rau hnub no lawm, tus neeg nws yuav tsum lwj lawm. Tiam sis ua li cas tuaj txog tus neeg nws yeej tsam tsam zoo li yuav lwj lawm thiab, tiam sis cas ntshav nws ho tseem los ntshiab tshis zoo ib yam li cov ntshav uas nyuam qhuav to tshiab tshiab xwb, yeej ntws ntshiab si rau puag hauv qab tsuas lawm na. Mas nws ib qho uas xwm txheej txawv kawg nkaus li. Lub sij hawm no tau ua rau Nkauj Iab nws mob siab dhau lawm. Ces Nkauj Iab puag rawv Nraug Oo lub me cev quaj dai lias rau ntawm Nkauj Iab lub me xub ntiag xwb lauj, mas txaus tu siab kawg nkaus li na tsoom me kwv tij. Tej niam huab tais txiv huab tais no lam yog niam thiab txiv huab tais xwb los twb tsis muaj nplooj siab hlub txog me tub me nyuam li. Yuav muab hais los lawm mas tsis tsim nyog lawv yog ib tug niam huab tais txiv huab tais li na. Lub sij hawm no ces Nkauj Iab quaj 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 dai lias Nraug Oo xwb lauj. Nyob rau lub sij hawm no ces Liaj Lwg thiab Kab Liag nkawd sawv cag ntsia, nkawd mas quaj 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 kua muag o tag li. Nkawd mas hlub hlub nkawm nkauj nraug no kawg nkaus li lauj. Nyob rau lub sij hawm no ces ua li cas niam huab tais txiv huab tais lawv paub hais tias Nkauj Iab tawm khiav lawm lauj, ces lawv thiaj txawm tuaj nrhiav. Yog li ntawd lawv thiaj li tuaj mus txog rau nram qab tsuas no, cas pom Nkauj Iab puag rawv Nraug Oo lub me cev xwb. Lub sij hawm thaum Nkauj Iab pom dheev hais tias lawv tuaj txog rau pem lawm, Nkauj Iab thiaj li txawm muab kiag Nraug Oo lub me cev coj los mus puag kiag rau ntawm Nkauj Iab xub ntiag thiab coj los mus sawv kiag ze ze kiag ntawm qaum hauv tsuas ntag. Lub sij hawm no mas txawm tau ua rau Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv uas los yog niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd mas poob siab heev li. Nkawd txhawj txheeb txog nkawd tus ntxhais heev li, nkawd tau hais tias kom tsis txhob ua li ntawd. Nkawd tau hais tias, Me ntxhais, tsis txhob ua li ko mas, rov qab los muaj dab tsi los peb mam li tib zoo tham. Tiam sis Nkauj Iab ces tsis mloog li lauj. Nkauj Iab cem tawg nqi rau Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb lam yog niam thiab txiv, neb lam yog niam huab tais txiv huab tais kav tag lub me ntiaj teb no los neb twb tsis muaj nplooj siab dawb uas yuav hlub txog neb me tub me nyuam. Neb twb tsis hlub txog neb li niam txiv laj pej xeem. Neb tsuas pom txog neb tus kheej xwb, neb twb xam tsis pom txog luag lwm tus li. Neb tsuas yog nrhiav kev zoo los rau neb xwb, neb twb tsis xav txog luag lwm tus hais tias luag yuav xav li cas. Neb puas paub hais tias neb ua li no nws yuav mob kuv siab npaum li cas? Nraug Oo yog kuv tus hluas nraug uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau kuv lub neej. Tsim nyog lawm neb yuav tau txhawb nqa kuv, tiam sis yog vim li cas neb thiaj li yuav los mus txwv txiav kuv thiab neb thiaj li ua li no rau kuv? Kuv niam thiab kuv txiv txawm hais tias kuv muaj txoj sia nyob los nws tsis muaj nuj nqis, vim rau qhov hais tias Nraug Oo nws twb tuag lawm. Txawm hais tias kuv ua nrog neb nyob, kuv muaj ib lub neej zoo zoo, yog ib tug ntxhais huab tais tau noj qab hnav zoo, los Tub Lwj twb tsis yog tus neeg uas kuv hlub thiab kuv nyiam. Tus neeg kuv hlub kuv nyiam, kuv niam thiab kuv txiv neb twb muab tua pov tseg lawm. Yog li no txawm kuv nyob los tsis muaj nuj nqis lawm, ces kuv thov tuag nrog nws mus thiab. Es nej tsis tuaj lawm na, txawm nej tuaj los kuv yuav tsis nrog nej rov lawm. Thaum no ces Nkauj Iab niam quaj daws liam xwb lauj, hais tias me ntxhais, rov qab los mog, tsis txhob ua li koj. Niam paub tias niam txhaum lawm es rov qab los mog. Txawm ua tsis ua los twb ua lawm, li cas los twb muab Nraug Oo tua lawm, Nraug Oo sawv tsis tau los lawm mog, es rov qab los. Thaum no ces Nkauj Iab thiaj hais tias, kuv niam, kuv tu siab tshaj plaws rau koj tiam neej no. Kuv twb zoo siab hais tias kuv yug los yog kuv niam kuv txiv neb ib tug ntxhais, tiam sis mas kuv tu siab heev qhov uas neb tsis pom txog kuv txoj kev ntshaw thiab kuv txoj kev nyiam. Neb txawm yog ob tug yuav los mus txwv txiav kuv txoj kev hlub thiab. Zaum no tej zaum kuv yuav ua ib siab ncaim neb mus lawm nawb mog, es neb tsis txhob tu siab rau kuv os. Yog tias fab lwm tiam muaj tiag kuv mam li rov los yog neb tus ntxhais dua nawb. Lub sij hawm no ces Nkauj Iab khawm rawv Nraug Oo lub me cev rau ntawm xub ntiag lauj, ntshav ces ntws si liab ploog xwb. Lub cev mas twb o o lawm, zoo nkaus tib lwj lwj lawm. Tiam sis Nkauj Iab ces hlub heev li, yeej tsis txhawj yeej tsis ntshai txog tias tus neeg lub cev yuav zoo li cas li. Thaum no ces cov tub rog lawv thiaj li txawm los mus zom zaws lauj, lawv thiaj maj mam txav txav los rau nram Nkauj Iab. Thaum no ces Nkauj Iab thiaj li txawm tau hais rau Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv thov txim mog uas yog kuv tsis yog ib tug ntxhais zoo rau neb, es tiam neej no kuv los yog neb ib tug ntxhais xwb los twb tsis mloog neb lus. Es thov kom neb tau neb lub neej zoo zoo nawb mog, yog lwm tiam muaj tiag kuv mam rov qab los yog neb tus ntxhais dua. Ces lub sij hawm thaum Nkauj Iab hais li no tag nrho lauj, ces Nkauj Iab txawm muab kiag Nraug Oo lub me cev thiab Nkauj Iab nkawd teb rov puag hauv qab tsua lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces Nkauj Iab niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd tsa los suav quaj lawm xwb lauj. Me ntxhais, tsa los suav hu lauj, los Nkauj Iab ces puag qab tsua lawm lauj. Lub sij hawm thaum nkawd poob thav qab tsua ntawd ces txawm tau ua rau Liaj Lwg thiab Kab Liag nkawd tsim dheev tau ntawd ntag. Nkawd ob leeg cia li tsim dheev los mus rau kiag saum neej no lauj, ua li cas nkawd nyob rau puag nram tsev teb xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces Liaj Lwg tsim sawv los, Liaj Lwg ntsia ntsia Nkauj Kab Liag. Nkauj Kab Liag os, tsim sawv los los Nkauj Kab Liag ntsia ntsia mus rau Liaj Lwg lauj, nkawd sib sib ntsia ib pliag. Ua li cas Liaj Lwg lub me kua muag los nim tev nyees, Nkauj Kab Liag lub me kua muag los nim tev nyees. Thaum no ces rov qab ua rau Liaj Lwg txiv thiab Nkauj Kab Liag niam nkawd rov qab zoo zoo siab lauj tias ob tug me nyuam rov qab xeev rov qab los lawm. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no ces Liaj Lwg thiaj li txawm tsa los suab hais rau Nkauj Kab Liag hais tias, Nkauj Kab Liag, koj puas yog tus poj niam ntawd? Lub sij hawm no lauj, Nkauj Kab Liag thiaj hais tias, Yog kawg, tus poj niam ntawd yog kuv. Liaj Lwg, koj puas yog tus ntawd na? Koj puas yog Nraug Oo os? Ces thaum no lauj, Liaj Lwg ces lub me kua muag tawv nyees thiab tsa los suab quaj, Nkauj Kab Liag, tus me neeg kuv hlub, Nkauj Iab, koj puas paub hais tias kuv nco koj luaj? Tiam tag los nim hlub hlub koj los nim tsis muaj txoj hmoo tau koj, tiam no yog tiag los dag? Ces rov qab tau ntsib koj, es koj yog Nkauj Iab os. Thaum no ces Nkauj Kab Liag sawv tsees los mus lauj, mus khawm nkaus Liaj Lwg hais tias, Nraug Oo, yog kuv kawg, kuv yog Nkauj Iab os Nraug Oo. Koj puas paub kuv na? Kuv nco koj los yog Nraug Oo. Koj paub tias kuv tsis tau koj es kuv nim chim chim siab, nim tu tu kuv siab, kuv nim khawm lias koj dai ncuv xwb thaum lawv muab koj tua, nim mob mob kuv siab os. Kuv twb txog nim pom koj lub me cev pw tib pob tsis muaj taub hau tag li, es cas nim mob mob kuv siab Nraug Oo. Ob tug ces lam sib qawg quaj lauj. Thaum no ces Liaj Lwg txiv thiab Nkauj Kab Liag niam nkawd os, cia li ob tug niag tus tab tus twv lauj, ob niag ruam ruam hab nuv lawm xwb tsis nkag siab. Xyov ob tug me nyuam hais dab tsi li lauj, ces tsis nkag siab li. Tsis paub hais tias cas ob tug me nyuam es tsaus muag xeev rov los xwb es ua li cas ob tug yuav los mus hais ib co lus uas txawv txawv tag zog li. Thaum no ces Liaj Lwg txiv thiaj li txawm los mus khaws nkaus Liaj Lwg hais tias, Me tub, yog muaj dab tsi os? Ua li cas neb ho yuav hais tau ib co lus txawv txawv tag zog li? Es kuv ua txiv kuv tsis nkag siab li, es yog muaj dab tsi os? Ces thaum no Liaj Lwg thiaj tig loo los mus rau Liaj Lwg txiv, tsa los suab quaj khaws nkaus Liaj Lwg txiv, thiab quaj quaj hais tias, Kuv txiv, tiam no kuv zoo siab os, kuv rov qab los ntsib kuv tus qub hluas nkauj lawm, ua tiam tag los kuv tsis tau. Es kuv txiv, kuv thov koj, tiam no koj tso kuv yuav nws os mog. Txawm hais tias lub neej yuav txom nyem thiab yuav muaj los kuv yuav yuav nws. Tiam tag los kuv twb tsis tau nws lawm, tiam no kuv thov koj, es koj tsis txhob txwv txiav kuv txoj me kev hlub os mog. Thaum no lauj, Liaj Lwg txiv ces ruam tas li thiab tias, Me tub, muaj dab tsi os? Ua tib zoo hais qhia piav kom meej meej rau txiv seb yog muaj dab tsi tiag. Ces thaum no Liaj Lwg quaj quaj ncia ncia ib pliag, ho nyob li ntawd Nkauj Kab Liag niam los thiaj li txawm hais tias, Me ntxhais, yog muaj dab tsi os? Ua li cas me tub neb tsaus muag sawv los xwb es neb hais cov lus txawv txawv tag zog li, ua rau Liaj Lwg txiv wb tsis nkag siab tag li, es yog muaj dab tsi tiag? Ces thaum no lauj, Nkauj Kab Liag thiaj li txawm tau hais rau Nkauj Kab Liag niam hais tias, Kuv niam, kuv hais qhia rau koj, Liaj Lwg ces txawm yog kuv tus hluas nraug tiam tag los ntag. Tiam tag los wb sib sib hlub los wb twb tsis sib tau. Tiam tag los tsis muaj txoj hmoo es luag siab phem luag siab tsis ncaj, luag tau muab wb sib cais os kuv niam. Es tiam no kuv thov neb, kuv thov kuv txiv nej, nej tsis txhob muab wb sib cais lawm os mog. Txawm hais tias Liaj Lwg lub neej txom txom nyem los kuv ua thov nrog Liaj Lwg nyob. Es kuv thov neb tsis txhob muab kuv cais ntawm Liaj Lwg mus ntxiv lawm os mog kuv niam. Ces thaum no Liaj Lwg, ces nyob rau sij hawm no lauj, Nkauj Kab Liag niam thiaj li tau hais tias, Me ntxhais, koj hais dab tsi li ko na? Koj txiv wb yeej tsis txwv txiav li os mog. Tsuas yog hais tias koj hlub koj nyiam xwb ces koj txiv yeej pom zoo os. Lub sij hawm no ces thiaj li txawm los mus plhws plhws Nkauj Kab Liag taub hau thiab hais rau Nkauj Kab Liag li ntawd. Lub sij hawm no lauj, Liaj Lwg los thiaj li mam piav rau Liaj Lwg txiv thiab. Ces thaum no Liaj Lwg txiv los kuj nkag siab, ho Nkauj Kab Liag niam los kuj nkag siab thiab. Yog li ntawd ces Liaj Lwg txiv thiaj li txawm tau hais kiag rau Nkauj Kab Liag niam hais tias, Ob, niam ntxawm, yog hais tias yeej muaj tiag li ob tug me nyuam hais no ces tiam no nkawd twb muaj hmoo rov qab los tau sib ntsib lawm no ces thov neb thiab es neb tso neb tus me ntxhais los yuav rau wb tus me tub mog. Txawm hais tias kuv tus me tub wb txom txom nyem xwb los kuv ua leej txiv kuv tseem nyob rau ntawm no, es kuv mam li ua tus nres nkawd lub me neej mog. Kuv mam li los mus npaj ib puas tsav yam los mus pab rau nkawd lub rooj tshoob neej mog, es tsis txhob xav dab tsi ntau, es kuv mam li ua tus los nres neej mog. Ces nyob rau lub sij hawm no lauj, Nkauj Kab Liag niam thiaj tias, Tsis ua li cas uas hlob, yog muaj dab tsi no los ces peb mus txog pem zos rau es peb mam li sib tham na. Tej no xwb ces yog tias ob tug me nyuam sib hlub sib nyiam lawm ces mam li muab tus me nyuam sib txis xwb los mas, es tsis muaj dab tsi os. Es tsam no los nag twb tu lawm thiab ces peb los mus tsev rau, yog mus txog pem vaj pem tsev rau, yuav muaj li cas no los peb mam li ho sib tham dua na. Yog li ntawd lauj, ces lawv thiaj li txawm tau los mus tsev lawm. Lub sij hawm thaum lawv los mus txog tsev lauj, ces Nkauj Kab Liag niam thiaj li txawm tau piav ib puas tsav yam qhia rau Nkauj Kab Liag txiv. Ces thaum no Nkauj Kab Liag txiv los thiaj li txawm tau hais rau Nkauj Kab Liag niam hais tias, Ab, koj niam, tej me nyuam sib sib hlub sib sib ntshaw, tiam tag los twb tsis sib tau es twb raug luag txwv txiav. Tiam no txawm hais tias nws tus hluas nraug yuav txom nyem thiab yuav muaj yuav pluag los wb tsis tsim nyog yuav txiav neej mog. Yuav tsum hlub tshua txog yus tej me tub me nyuam thiab tsis txhob ua siab phem phem rau lawv, lawv thiaj xav mus ua lub neej mog. Yog tias yus txwv txiav lawv ces ntshe lawv yuav tu tu siab rau yus. Tej zaum txog thaum kawg lawv kuj tseem mus noj tshuaj tuag, ces yus haj tseem plam ib tug neeg uas yus hlub hlub thiab. Yog hais tias lawv sib hlub sib nyiam lawm ces kav tsij tso lawv sib yuav mog. Yog lwm hnub es lawv ua neej tsis zoo es lawv rov qab los no los lawv thiaj tsis tu siab rau yus. Yog lawm thiab mas koj txiv, yeej yog li koj hais kawg os. cia seb me tub Liag Lwg lawv ho puas yuav tuaj nqis tsev hais me ntxhais li cas. Ces nyob rau lub sij hawm ob hmo ntawd tag, nyob rau tag kis xwb, ces ua li cas Liag Lwg txiv twb mus thov tau ob tug kwv tij nyob rau zij hauv zos hauv. Ces lawv twb tau tuaj mus txog rau ntawm Nkauj Kaj Liag lawv lub tsev, ces lawv txawm tau tuaj nqis tsev hais Nkauj Kaj Liag lauj. Ces lawv thiaj li txawm tau mus hais tau Nkauj Kaj Liag los ua rau Liag Lwg poj niam. Ces me tub Liag Lwg thiab Nkauj Kaj Liag nkawd thiaj li tau lub neej rov qab los mus ua txij ua nkawm ua lub neej sib sib hlub. Ces niam thiab txiv mas zoo zoo siab kawg nkaus li. Nkawd kuj los ua lub neej muaj meej vam mov, nkawd kuj los ua lub neej muaj nyiaj txiag nplua nuj, nkawd kuj los tau lub neej zoo zoo kawg nkaus li thiab. Kuj muaj niam txiv txhawb nqa, niam txiv zej tsoov. Lawv paub hais tias Nkauj Kab Liag nkawd muaj ib lub neej tiam tag los es tim no rov muaj txoj hmoo rov qab los sib ntsib, mas niam txiv zej tsoov mas lawv txhawb txhawb nqa thiab lawv qhuas qhuas ob tug kawg nkaus li. Ces nkawd kuj ua lub neej zoo zoo los mus rau tom qab no, nkawd twb laus laus lawm, ces txog thaum kawg ces nkawd kuj tau ncaim hauv ntiaj teb no mus lawm thiab lauj. Nyob li ntawd kuv txoj me dab neeg kev hlub 100 xyoo, kuv tsuas muab tham los mus xaus li no xwb. Ua tsaug ntau rau koj tus uas los mus mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus. Ho soj qab taug lw kuv thiab seb kuv ho puas yuav muaj txoj tshiab tshiab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem os mog.